Труппа Североосетинского академического театра имени Тхапсаева сегодня прибыла в Цхинвал. Здесь их встретили с традиционными тремя пирогами и чашей пива. Встреча двух коллективов прошла в теплой и дружественной атмосфере. Сагаттаг хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ! Ӕнгӕхсӕдгон нын у нӕ театры коллективы номӕй арфӕ кӕнын, ӕмӕ ӕрмӕст театры коллективы номӕй нӕ, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны сӕрак адӕм, сӕрак адӕмы номӕй иугӕр арфӕ кӕнын, абон ацы рӕсугъд бон нӕм кӕй ӕрцыдыстут, уый тыххӕй. Кӕй нӕ рох кӕнут ӕмӕ кӕй рӕмӕсыдыстут нӕ фыдӕлты фарн, нӕ фыдӕлты гъдау, нӕ фыдӕлты хъуыддаг, ӕгас нӕм фӕцӕут! Хуыцау арфӕйы хайджын ут! Цыдӕриддӕр радзырдтай, уыдон ӕз мӕ къух бафысдзынӕн, уымӕн ӕмӕ ӕвдисӕн уыдтӕн 1985 фыццӕгӕм азы фыццаг хатт куы ӕрбацыдтӕн ардӕм, уӕд. Мӕ сӕр дӕр афтӕ уыди. Мӕнӕ ма ам ис Къӕбысты Паша. Уый дӕр хорз хъуыды кӕндзӕнис, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕгайтма ахӕм ӕртӕккӕ мӕ буар ныууазал, иу бон ӕмӕ ӕз ацы бӕстӕ афтӕ уарзын, ӕмӕ уымӕй куыд зӕгъон, мӕ бон зӕгъын дӕр нӕу. Артисты обменялись приветственными словами и добрыми пожеланиями. На сцене Юго-Осетинского государственного драматического театра коллектив представит несколько спектаклей. «Газдановы», «12 стульев» и сказку для юных зрителей. Спектакль «Газдановы» в постановке худрука Осетинского театра Гиви Валиева, который труппа представит 21 мая, приурочен к 80-летию Победы в Великой Отечественной войне. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын бузныг театры аивады разамонӕг, театры директорӕн, министрадӕн, кӕцы баххуыс кодтой, цӕмӕй ацы гастрольтӕ уой. Мах ӕм ӕрластам нӕ репертуары хуыздӕр спектакльтӕй уал дыууӕ. Репертуар нӕм уӕрӕх у стыр, фӕлӕ фыццаджыдӕр ӕрластам дыууӕ спектаклы. Иу нӕхи истори, нӕхи тугдадзинты чи цӕуы, уыцы историйы Гӕздӕнты бинонты тыххӕй. Йӕ спектакль «Сызгъӕрин маскӕ» райста лонглист, стӕй патриотикон фестивалы Театр Победы, уым та сси райста адӕмы хорзӕх фыццаг спектакль ӕмӕ нӕ адӕмон артисткӕ Габуты Жанна сси райста сылгоймаджы хуыздӕр сурӕт скӕнынӕн. Сегодня уже прошел показ детского спектакля «Бременские музыканты» режиссера Ацамаза Качмазова. А завтра театралы смогут посмотреть комедию «12 стульев». Райсом уыдзӕнис 12 бандоны, дунеон классикӕ, дунеон комеди. Артисты отметили, что всегда рады посещать братскую республику. Как добавил народный артист Южной Осетии Дзембат Хамикаев, выступать на главной сцене в Цхинвале всегда радостное событие. Играя здесь в спектакле, я играю на дигорском языке, я получил народного артиста Южной Осетии. То, что тебя отметили, это очень важно. Мы всегда рады приезду наших североосетинских коллег. Со многими из них мы дружим долгие годы, признается народный артист Южной Осетии Вильгельм Хасиев. Алхотдарын ӕхсызгон байдайа сӕккаттаг ӕфсымӕртӕ дӕм куы ссӕуынц, уӕд. Мӕ уыдон дӕр ӕхсызгон мах куы ныццӕм. Ӕмӕ уымӕй хуыздӕр ницы ис. Хъӕуы у кӕрӕдзийыл бастдзинад, кӕрӕдзимӕ уарзондзинад хӕцын. Политика, политика, фӕлӕ аивад та у аивад. Махӕй тынг дзӕбӕх ӕмбарӕм, цы нысаниуӕг ын ис хъӕумӕн. В составе труппы Североосетинского академического театра имени Тхапсаева более 80 артистов. Завтра ожидается и приезд оркестра, который будет задействован в спектакле «12 стульев». Агунда Губозова, Регина Черткоева, Азамат Кудзев. Информационный выпуск сегодня.